Kedam tang apo rahut PM-Kisan abaha aphan loka chojok donalong KYC Aadhaar card penchenglo penangan kechok chejok tangka kelong dun dia tum penang do nasibang so aphuthak rar aphan klarda alamthe kapachini je aphan pura DAO kapin khara tengpen nihang kramsa hinpen pherang kyamai padopon Pherang kyamai along DAO pin khat ponsi nihang kramsa hinpen ke than pona tengke kedam tang apo rahut online portal kavedera job offline form arni kang them pangrom pen arni kang sam di phupali damsi puthot di phupen Guwahati ponthuji laso office Delhian kelo thua potsi kechok cheke chelang dun long pami medan laso jok ki ong dong atum ke long dun dia phaisi ong monaglo monta non Indian government pen ke mesen la pen ki joy ke abar saira phan panong si online portal ingpu ponlo laso jok non ke joy ke pen direct authority department aphan si pi detlo dak agriculture department along penamasi pachok pon unlo puta pherang ke thengno ningje pon aprang prang ke claimic bomlo lana den penta Aadhaar seeding pen long letting seeding la pen KYC penang ana ke tora ke chok chi duko la sila so puta non abang ke aprang manda direct nili tum phan kosan lama portal line pu pen si nili tum thap long pugali mane da pen indirectly nili tum district nodal officer dang nili tum ko anma ke thap ke claim long la so record bang ako ani gang sambaji po prang ten nili tum dipu luna ko dipu pen si ako compile kori si is base pangrom pe si ako Guwahati lututu Guwahati pen ako athak Guwahati sor bang ha athak Delhi si lututu tala si penang an apor pen ka se donon thekhe mane penang an katura do ko Jongsi Aadhaar seeding kechok che KYC kechok che dokok pulote direct methang jongjong pen CSC long damsi methang ama che pachok dam nangpo lapendet land seeding abang ke department along dampen land pata registration ID Aadhaar along nang krong dun pen department atum si land seeding abang pachok pon posi district agriculture officer mate DAO asaihem pen kapachini ponthu ni jong se aprang pen Aadhaar seeding kechok che KYC kechok che latum bang direct nono bang ke government tum hadak ko si order nang thu dak lo je CSC tum long dam nang po CSC tum long dam pen hadak la tum Aadhaar seeding pu claim am pachok milo la pen Aadhaar pen KYC ba la paini as son bang hadak claim amithang jungjung dam si pechok dam milo la pen baki bang ke land seeding pu bang ke dak dili tum department along le pata abang nang thon nang po la pen Aadhaar card na thek te halai registration ID bang nil tum phan la Aadhaar lo nang tong lo Hamren pen Daniel hi Karbiang long live